Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Bądź odważny, gdy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy. Oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę, a kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj. Zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Drodzy Państwo, sprowadziła nas tu wszystkich pamięć i to wyjątkowe poczucie tożsamości. Dwa skarby, dary w dzisiejszym zagonionym, konsumpcyjnym świecie. I to właśnie one, pamięć i tożsamość, pozwalają nam po latach, po dziesiątkach lat zniewoleń, upodleń, nadal czuć dumę z tego, że jesteśmy Polakami. Pozwoliłem sobie otworzyć nasze dzisiejsze spotkanie wybitnym poetą, tak bardzo niedocenianym. To Zbigniew Herbert oczywiście i pan Cogito. Sierpień tego roku, jak każdy, ale tego roku to wyjątkowy czas. Spotykają się jakby kilka etosów w tym roku, a w sierpniu również wyjątkowo. Etos legionowy, stulecie cudu nad Wisłą, 40-lecie Solidarności, czyli to kolejne pokolenie niepokornych, niezłomnych i gdzieś pomiędzy tym etos pokolenia czasów nadaremnych. Jak zawsze żołnierzy wyklętych wspominamy powstanie warszawskie, te 63 dni chwały walczącego, konającego miasta. I stąd też mocno epitafijna tematyka dzisiejszego spotkania naszym narodowym bohaterom, często bezimiennym, tym, którzy przelewali krew w różnych okresach naszej historii oraz wszystkim, którzy kultywujecie Państwo pamięć tych małych, małych ojczyzn, tak jak tu dziś w Wołominie, dedykuję dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się Państwu.
Nocą, gdy miasto odpłynie w sen trzeci, a niebo czarno przewiąże się chmurą, wstań bezszelestnie, jak czynią to dzieci i konche ucha, tak przyłóż do murów, wstań bezszelestnie, jak czynią to dzieci i konche ucha, tak przyłóż do murów. Zaledwie westchniesz, a już cię doleci z samego dołu pięter klawiaturą w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru. Słuchaj tych głosów, bo po to szczęśliwie ocalon został w tragicznej potrzebie, byś chleb powszedni łamał sprawiedliwie i żył za tamtych i za siebie lepiej. Słuchaj tych głosów, bo po to szczęśliwie ocalon został w tragicznej potrzebie, byś chleb powszedni łamał sprawiedliwie i żył za tamtych i za siebie lepiej. I żył za tamtych i za siebie lepiej. Zaledwie westchniesz, a już cię doleci z samego dołu pięter klawiaturą w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru. Słyszę, jak coraz bliżej drżący grając krąg się zaciska, a mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wypuszczała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na ćwigarach swych niosły ptaki, z udzikiego bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Jak coraz bliżej nocą słyszę, jak coraz bliżej krąg powolny dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc tnie tuż przy bustach. A mnie przecież tak jak i innym ziemia rosła, tęga nie pusta.
i mnie przecież jak dymu las wytryskała gołębia młodość. Teraz na dnie śmierci wyrastam ja, syn dziki mego narodu. Nocą słyszę, jak coraz bliżej. Nocą słyszę, jak coraz bliżej. Krąg jak nożem zwolna rozcina, przetnie światło zanim dzień minie, a ja prześpię czas wielkiej rzeźby z głową ciężką na karabinie, z głową ciężką na karabinie. Obskoczony przez zdarzeń zamęt, kręgiem ostrym rozdarty na pół, głowę rzucę pod wiatr jak granat, piersi zgniecie czas czarną łapą, piersi zgniecie czas czarną łapą. Nocą słyszę, jak coraz bliżej, brząc i grając, krąg się zaciska, a mnie przecież strój rzeźbił chyży, wykuształa mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły ptaki. Z dzikiego bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Nocą słyszę, jak coraz bliżej. Nocą słyszę, jak coraz. Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało. Głupie sprawy wielką miłością. Witam Państwa bardzo serdecznie w zacnych progach Powiatowego Centrum Fabryczka. Piękne miejsce, chyba kultowe, kulturowo, prawda, tu dla okolicy. Na koncercie o nazwie Trzy Etosy, tak ustaliliśmy, że będzie brzmiał tytuł tego muzycznego spotkania. Chciałbym powitać na wstępie, jak zawsze, bardzo gorąco podziękować za zaproszenie organizatorom spotkania, gospodarzom, wszystkim, którzy dołożyli starań, by ten koncert w tym trudnym czasie mógł się odbyć. To nam przypadł ten zaszczyt, że mogliśmy 2 lata temu świętować stulecie odzyskania niepodległości. Ale pamiętajmy zawsze, że to im, bohaterom, zawdzięczamy to, że dziś możemy swobodnie mówić po polsku i żyć w wolnym kraju. Bóg, honor, ojczyzna to 3 wartości, których z pewnością nie zabraknie w wyśpiewanych dziś tekstach. Chciałbym, byśmy wspólnie pokłonili się pokoleniom niezłomnym, które zapisały się własną krwią. Niejednokrotnie poeci tych tekstów zapisali się własną krwią na kartach polskiej historii. Zapraszam Państwa w taką kilkudziesięciominutową podróż pomiędzy wersy poezji tej wysokiej, ale także tej szturmowej, która powstawała gdzieś na barykadach czy leśnych obozowiskach, chociażby wspomnianych wcześniej żołnierzy wyklętych. Za nami 2 pieśni, to 2 utwory połączone. Pierwszy to Śpiew Murów Tadeusza Gajcego, prywatnie mój ulubiony poeta, obok Zbigniewa Herberta. Pamiętajcie Państwo, że poeci, wielu poetów, których dziś usłyszymy, to byli żołnierzami, mieli stopnie wojskowe, pseudonimy. Tadeusz Gajcy ginie 16 sierpnia na reducie Arsenału wspólnie ze swoim przyjacielem Zdzisławem Stroińskim, również poetą. I drugi utwór poznali Państwo zapewne, to Z głową na karabinie, Krzyś Baczyński. Za 2 dni kolejna rocznica śmierci. Baczyński ginie w Pałacu Blanka, trafiony
kulą w głowę niemieckiego snajpera. By dojść do wydarzeń, wspomnianych wydarzeń, etosu Solidarności, czy chociażby etosu Powstania Warszawskiego, warszawskich powstańców, pamiętać należy o wydarzeniach w historii, które miały ogromny wpływ na postawę i świadomość właśnie późniejszych pokoleń. Za kilkanaście dni stulecie, fantastyczna rocznica. Rzadko zdarza nam się świętować takie triumfy. Pewnie za mało jest tego, za mało wydobywamy te mniej znane triumfy. Nasza historia nasączona jest pamięcią, tą martyrologią, tablicami memoratywnymi. A tu chodzi o przywołanie tych dumnych dni chwały, oczywiście okupionych również krwią. Powiat wołomiński jest w przededniu obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. To tu przecież w okolicy odwróciły się losy wojny. Tu toczyły się najcięższe boje o obronę cywilizacji. Tak naprawdę to była wojna o cywilizację. I to tu przecież niedaleko pod Osowem zginął ksiądz kapelan Ignacy Skorupka, idący z krzyżem na czele przeciw czerwonej zarazie, czerwonej z Wołoczy. Różne są, różne jest nazywnictwo tej hordy, która próbowała zmienić bieg historii. Przed nami w takim razie utwór Polska do wiersza Edwarda Słońskiego. Poety żołnierza Edward Słoński w 15 roku wstąpił do Legionów Polskich i brał udział w wojnie z bolszewikami. To utwór z drugiego albumu zespołu Contramundum. Niektóre wersy do dziś bardzo, bardzo aktualne. Edward Słoński, Polska. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych szeptano w ojcach mych domu. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano Tobie, mówiono, że jesteś święty, mówiono, że leżysz w grobie, podobno w lesie za rzeką. Ktoś padł od sołdackiej kuli, podobno kogoś kozacy na śnieg wywlekli w koszuli. Pamiętam grozę wiejącą z niedomówionych słów matki, kiedy szeptała o grobach kopanych w śniegach Kamczatki. Wymawiała Twe imię krwią ubroczone, na Sybir gnane etapem, na szubienice wleczone. Stałaś we wnękach ołtarzów jak figurynki gipsowe, w kaplicach, w których po nocach lud msze odprawiał polowe. Byłaś święta najświętsza, 100 lat czekana na próżno, 100 lat karmiona z dnia na dzień, najkrwawszych ofiar jałmużną. A dziś Twą świętość, o Polsko, myśmy wynieśli z kościołów i sprzedajemy na targu garść bohaterskich popiołów.
daleka przyszli po towar, zamorscy kupcy bogaci. Każdy z nich rolą i solą za krew przelaną zapłaci. Przyszli im mierzą i ważą nie wszystek towar jednaki. Z kim szliście i przeciw komu? Przeciw komu w towarze waszym są braki? Płoną krw naszej rubiny zamorskim kupcom na chwałę, a my w ich stronę jak dzieci podnosim oczy nieśmiałe. A w ciszy pustych kapliczek, gdzie msze śpiewano polowe, płaczą anioły z obrazków i figurynki gipsowe. O Polsko, święte twe imię, po cichu i pokryją z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojcach mych domu. A w ciszy pustych kapliczek, gdzie msze śpiewano polowe, płaczą anioły z obrazków i figurynki gipsowe. Bardzo Państwu dziękuję. W naszej podróży przenieśmy się do wrześniowej apokalipsy 1939 roku. Wschodnie rubieże Rzeczypospolitej. 17 września agresja sowiecka, zwana potocznie w historii nożem w plecy. Agresja sowiecka na Polskę nastąpiła w chwili, gdy toczyła się bitwa nad Bzurą. Broniły się Warszawa, Lwów, Modlin czy Chel. Za moment wiersz Władysława Sebyły. Pracował na kolei na warszawskiej Pradze. Grał na skrzypcach. Pisał przed wojną, pisał poezję osadzoną w takim nurcie bardzo pacyfistycznym. Jednak kiedy przyszedł dzień najważniejszy w życiu, stanął po właściwej stronie. Brał udział w wojnie obronnej i już w 1940 roku wiosną w okolicach Charkowa został zamordowany przez Sowietów klasyczną metodą, strzałem w tył głowy. Wiersz, który Państwu zaśpiewam za moment, to ciekawostka, powstał i do tego należy się odnieść, słuchając wersów bardzo proroczych, profetycznych wręcz. Powstał na rok przed wybuchem II wojny światowej. Dziś po ponad 80 latach tekst Sebyły znowu niestety brzmi niczym złowroga przepowiednia czy złowroga wróżba. A tytuł wiersza: i znowu tupot nóg sołdackich. I znowu tu pod nóg sołdackich i grzmiących sotni gwizd kozackich, gwiaździsty nad Europą but i mrowi się ludami wschód. A na zachodzie werbli trzask, rozgwar motorów z nieboskłonu i kruk miarowy wzywa łask Boga mocniejszych batalionów. Ojczyzno moja, a ty trwasz w żelaznym pogrążona gwarze. Światowidowo mroczną twarz, zwracając w cztery strony fraże. Marzy ci się chleb i miód, i szklane domy w rodnych sadach, i szczęśliwości pełen trud. Pod gałęziami lip biesiada,
a niebo wokół się czerwieni. Ocknął się kontuszowy trup. Przystają mędrcy przerażeni, opustoszały widząc grób. I znów czy znów kołowrót dziejów w płonący krąg porywa nas. Skończyły się sny kołodziejów, stalowy szum i groźny las. Ojczyzno moja, a ty trwasz w żelaznym pogrążona gwarze. Światowidową mroczną twarz, zwracając w cztery strony wraże. I marzy ci się chleb i miód, i szklane domy w rodnych sadach, i szczęśliwości pełen trud pod gałęziami lip biesiada. I znów czy znów kołowrót dziejów w płonący krąg porywa nas. Skończyły się sny kołodziejów, stalowy szum i groźny las. Żelazne dęby dudnią głucho, toczy się mur, żelazny bór nad konarami zawieruchą. Znów szumi wiatr, znów śpiewa chór. Bardzo dziękuję. Idąc za piórem Zbigniewa Herberta, czytamy. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Nasza odmowa, niezgoda i upór. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Tak, smaku. Cokolwiek, drodzy Państwo, dziś w czasach tej cywilizacyjnej, kulturowej równi pochyłej, tak ewidentnie zauważalnej, cokolwiek robimy, staramy się tworzyć, pracować z jakimś takim estetycznym wysublimowaniem, podnosząc z dnia na dzień poprzeczkę, nadawać czemuś szlachetniejszy, wznioślejszy charakter. Taka swoista praca o podstaw. Zwracam się do Państwa, którzy jesteście na tym koncercie, pewnie nieprzypadkowo, bo ta pamięć i tożsamość krąży w Waszych żyłach, więc mam prawo chyba powiedzieć o tym, że jesteśmy w tym takim jednej rodzinie tych pracujących u podstaw obecnie. I znowu herbertowska monotonna procesja i nierówna walka zbirów na czele ogłupiałych tłumów przeciw garstce prawych i rozumnych. Uniwersalizm Herberta jest porażający po prostu. Wszystko można odnieść do wszystkich czasów. Za moment wiersz wielkiego poety Cyprian Kamil Norwid, a przecież powiat wołomiński to, jak nazywacie, ziemia Norwida, tak? Zazdrościmy wam tego. My z Lubelszczyzny. To Norwid przecież powiedział, że kto ze źródła pije, musi uklęknąć i pochylić czoło. Rzeczy, o których śpiewamy na koncertach, nie ma chyba ważniejszych tematów dla Polaka niż pamięć, ukłon w stronę historii, ofiar, bohaterów, ludzkich dramatów, milionów ludzkich dramatów. I jak pisał Norwid, pamięć jest jak na dnie popiołu gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa, zaranie. Zawsze, kiedy patrzę na publiczność, to, a są na sali młode osoby, a dzisiaj są takie, zresztą wszyscy jesteście, kochani, młodzi, ale są czasami wśród młodych, są też młodsi jeszcze. Więc to jest ta pokoleniowość, ten gwiaździsty diament, który gdzieś tam z popiołu ma przecież wzrosnąć za parę lat.
Oby jak najszybciej. Usłyszymy za moment wiersz Cypriana Kamila Norwida W pamiętniku. Coraz to z ciebie jak ostrzaski smolnej wokoło lecą szmaty zapalone. Gorejąc nie wiesz, czy stawasz się wolny, czy to co twoje ma być zatracone. Czy popiół tylko zostanie i zamęt, co idzie w przepaść z burzą, czy zostanie na dnie popiołu gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa zaranie. Strzeznę, przepadnę w ogniu, spopieleję, wiatr poniesie pył na bezdroża, a może powstając z dna znów dojrzeje gwiaździsty diament wolności zorza. Coraz to z ciebie jako strzaski smolnej, wokoło lecą szmaty zapalone. Gorejąc nie wiesz, czy stawasz się wolny, czy to co twoje ma być zatracone, czy to co twoje, czy ma być zatracone, czy to co twoje, twoje, czy ma być zatracone, czy to co nasze, twoje, moje, ma być zatracone. Zginiesz, przepadniesz w ogniu, spopielejesz, wiatr pył rozwieje jak martwe liście, czy też z popiołu dna znów dojrzejesz jako diament wiekuiście. Wiekuiście. Diament wolny, wiekuiście. Diament wolny, wiekuiście. Diament wolny, wiekuiście. Bardzo dziękuję. Wrzesień 39 to tylko przedsmak tego, co miało wydarzyć się w kolejnych latach. Przyznam, że to mój ulubiony wiersz, chyba z albumów Contramundum. Juliusz Krzyżewski, mało znana postać, poeta, powstaniec warszawski, pseudonim Prus. Zginął 26
sierpnia, kilkadziesiąt metrów od miejsca śmierci Krzysia Baczyńskiego. I podobnie jak Baczyński, ginie trafiony kulą w głowę. Niemiecki snajper usytuowany w wykuszu Teatru Wielkiego. Krzyżewski wieszczy w swoich strofach tego wiersza zwierzęcą śmierć, nieuchronne zniszczenie. Ale resztki człowieczeństwa w tamtych czasach nadaremnych nakazują mu prosić Boga, by ten odmienił los. Jeżeli zezwierzęcenie i okropna, tak okrutna śmierć, to jedno skojarzenie. Niemieckie obozy koncentracyjne, niemieckie obozy zagłady. To zawsze do młodych ludzi powtarzam. Wczoraj na pomniku Powstania Warszawskiego koncert. 7, 9, 11-letnie kajtki z nami śpiewały. Hufiec z Głowna harcerzy, 40-osobowa ekipa dzieciarni. Kapitalny koncert, rockowe dźwięki, a jednak można połączyć to w jakiś sposób pokoleniowo. Idący w marszu byli z nami przez półtorej godziny na Placu Krasińskich i tam również był ten utwór wykonany. Słynny numer obozu koncentracyjnego 4859, oczywiście Rotmistrz i 16670. Doskonale Państwo wiecie, o kim mowa, ojciec Maksymilian Kolbe chociażby. Zaśpiewajmy teraz utwór, wysłuchajcie Państwo wiersza Juliusza Krzyżewskiego. To wysoka poezja. Wysoka poezja, sięgnijcie po ten tomik, absolutnie mieści się na tej samej półce, co ci najwybitniejsi, o których uczyliśmy się na lekcjach języka polskiego. Juliusz Krzyżewski, nie wiem, pamiętać nie chcę. Nie chcę. Niech Bóg przeklęty przez nas milion razy i na świadectwo wzywany, błogosławiony szeptem, odwróci od nas swoje rany. Błogosławiony szeptem, odwróci od nas swoje rany. Będziemy świadectwem, my aniołowie boleści, my bogowie aniołów, zbawiający grzeszni popioły. Kabałą. Duch ujęty jest w ciało, jak cięciwa włókienki, a pieśń ducha jak strzała drży napięta i prędka. Jak cięciwa włókienki, a pieśń ducha jak strzała drży napięta i prędka. My już Bogom dorośli i praw ludzkich nie pomni. Nad poziomem nicości, nad poziomem nicości ogromni. Nad poziomem nicości, nad poziomem nicości ogromni.
że ogromni przemocą rządzą bólem i gniewem i mądrością, co oczy wypełnia po brzegi. Nam już tylko zniszczenie, śmierć zwierzęca i boska. Boże, odwróć, odwróć i przemień, pozostań. Nam już tylko zniszczenie, śmierć zwierzęca i boska. Boże, odwróć, odwróć i przemień, pozostań. Pozostań. Bardzo dziękuję. Przed nami pieśń o dumnych żołnierzach Armii Krajowej. Wczoraj byłem zapalić znicz w wielu miejscach na Powązkach, ale jedną z takich miejsc świętych dla mnie jest również grób Ziutka. Józef Ziutek Szczepański. Poeta, powstaniec warszawski, oczywiście batalion Parasol. 1 września zostaje ciężko ranny. W wyniku odniesionych ran umiera w szpitalu powstańczym 10 września. Mimo młodego wieku, bo umiera mając niespełna 22 lata, odznaczony Krzyżem Walecznych i pośmiertnie Virtuti Militari. Dla mnie najpiękniejszym okresem jest w poezji, to jest okres Kolumbów, tych wybitnych diamentów. Tym bardziej jako wnuk warszawskiego powstańca absolutnie nie jest to chwalenie się, szczycę się tym po prostu. I jest okazja w te kadzidlane dni sierpniowe móc wyrazić swoją pamięć o moim dziadku, pseudonim Ryś. 39 lat, nie był to młody chłopak. 905 rocznik, sierżant. Za przejście kanałami ze Starego Miasta na Żoliborz, co jest w kilku książkach opisane powstańczych, dostaje również za tę akcję Virtuti Militari. Ze mną na scenie zawsze jest nieodłącznie Krzyż Armii Krajowej nadany dziadkowi. Te pieśni powstańcze są mi najbliższe i zawsze ze wzruszeniem zapowiadam utwór Chłopcy silni jak stal. Najczęściej na gdziekolwiek występujemy, na scenie jest z nami młodzież, żołnierze, wotowcy, kibice. Z racji obostrzeń oczywiście nie proponuję Państwu dziś tego. Wysłuchajmy więc pieśni bardziej szturmowej, dumnej, Chłopcy silni jak stal. Co nie oznacza, że nie można klaskać. Jak stal, oczy patrzą się w dal. Nic nie znaczy nam wojny pożoga. Hej, sokoli nas wzrok, marszu sprężysty krok i pogarda dla śmierci wroga. Gotuj broń naprzód marsz ku zwycięstwu. W górę skroń orzeł nasz lot swój zbił. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal. Hej, do walki nie zbraknie nam sił. Wiodłem nam biały ptak, a parasol to znak, naszym hasłem piosenka szturmowa. Pośród kul w huku dział, oddział stoi jak stał, choć poległa już chłopców połowa.
dziś padł on, jutro ja, śmierć nie pyta. Gotuj broń, krew ci gra, bo Józef. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, a na ustach szturmowy nasz śpiew. Są takie dni w roku, jak wczorajsze święto, jak 1 marca, 11 listopada, 13 grudnia, 3 maja, kiedy wznosimy się ponad podziały, przynajmniej próbujemy. Unosimy się ponad ocean tych politycznych burz, kiedy oddajemy szacunek naszym bohaterom. Cześć i chwała! Cześć i chwała! Cześć i chwała! Walki szturmów i krwi, bratni legion, gdy wreszcie powróci. Pójdzie wiara gromadą, ale jami z paradą i tę piosenkę szturmową zanuci. Panien rój kwiatów pęki sztandary, równy krok, śmiały wzrok, bruk aż drży. Ale jami z paradą będziemy szli defiladą, wolną Polskę, co wstała z naszej krwi. Alejami z paradą będziemy szli defiladą, wolną Polskę, co wstała z naszej krwi. Dziś jest 2 sierpnia, to kolejna rocznica śmierci poetki, harcerki, pielęgniarki, etnografki, żołnierza Armii Krajowej. Pseudonim Danuta, nazwisko? Tak, Krystyna Krachelska. W latach 36-37 pozowała jako warszawska syrenka rzeźbiarce Ludwice Niczowej. O pomniku syreny sama artystka tak się wypowiedziała. Wyrzeźbiona przeze mnie twarz syreny warszawskiej jest twarzą Krystyny. Zmonumentalizowaną, aby nie było tak łatwo rozpoznać Krysię, chodzącą ulicami, co by ją może krępowało, bo chodziła ulicami warszawskimi prosta, wysoka, jaśniejąca uśmiechem wewnętrznej, młodzieńczej radości i siły, gotowa na wszystko, co uczciwe, sprawiedliwe i piękne. Za moment zaśpiewam Państwu wiersz Krystyny Krachelskiej. Jeszcze jedno, 1 sierpnia, czyli w dniu powstania, wybuchu powstania, Krachelska dostaje 3 kule w klatkę piersiową w okolicach Pól Mokotowskich, przeniesiona w okolicach Popolnej, umiera nad ranem 2 sierpnia. Pochowana została polowo przy Polnej 36. Aktualnie to ciekawe, bo Krachelska nie leży na Powązkach, tylko na malutkim cmentarzyku na Służewie przy ulicy Renety, a na białym piaskowcu wykuto wers Hej chłopcy, bagnet na broń. To będzie jej wiersz Kołysanka. Myślę, że mało znany wiersz. Ja staram się zawsze wydobywać również takie małe perełki w swoich, na swoich albumach, czy też takich projektach niepłytowych. Ten utwór popełniłem w zeszłym roku, nagrywając projekt Ministerstwa Kultury poświęcony poetom II wojny światowej. I tak sobie pomyślałem, że mowa w tekście jest o synku. Jest to kołysanka, czyli motyw stary jak świat, matczyna miłość do dziecka. Chyba nic bardziej czystego. I ubrałem ten utwór w zdjęcia młodej dziewczyny, która
rozstrzelana została przez pluton egzekucyjny, nie mając jeszcze 18 lat. Zabrakło jej chyba 5 dni. Oczywiście chodzi o Inkę, doskonale Państwo wiecie, sanitariuszkę 5 Brygady Wileńskiej. Więc to będzie utwór, wiersz Kołysanka, Krystyna Krachelska. Smutna rzeka, księżyc po niej pływa, nad nią ciemne dłonie chyli klon. Śpi dziecino, nic się nie odzywa, śpi w mogiłach zakopana broń. Senna rzeka, usnął las cienisty, srebrne gwiazdy spadły w srebrną toń. Gdzieś po polach, gdzieś po lasach mglistych, czujnie drzemie zakopana broń. Smutna rzeka, księżyc po niej spłynął, ciemna noc na liściach kładzie dłoń. Śpi dziecino, śpi żołnierski synu, już niedługo obudzimy broń. Senna rzeka, usnął las cienisty, srebrne gwiazdy spadły w srebrną toń. Gdzieś po polach, gdzieś po lasach mglistych, czujnie drzemie zakopana broń. Rzeka, księżyc po niej spłynął, ciemna noc na liściach kładzie dłoń. Śpi dziecino, śpi żołnierski syn, już niedługo obudzimy broń. Bardzo dziękuję. Przed nami pieśń Żołnierzy Wyklętych. Tytuł pieśni: Na znojną walkę. Pieśń powstała w obozowisku 3. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej we wrześniu 1943 roku. Szybko zyskała popularność wśród leśnej braci. Śpiewano ją na kresach, w oddziałach Podlasia, na Kielecczyźnie i Lubelszczyźnie. Słowa napisał Henryk Rasiewicz, pseudonim Kim, muzyka Franciszek Grodzewicz, pseudonim Bosy. Obaj to żołnierze 3. Brygady Wileńskiej. I syn pana Franciszka, Jerzy Grodzewicz, oraz córka Kima, pani Monika Rasiewicz. Udało nam się ich odnaleźć dzięki uprzejmości IPN.
dali nam swoje błogosławieństwo takie dożywotnie na wykonywanie tej zacnej pieśni. Cóż, nie pozostaje mi nic więcej, jak zapowiedzieć utwór Na znojną walkę. Na znojną walkę, krwawy bój z wrogami. Każdego z nas sumienia wezwał głos. Przebojem iść, a los musi iść z nami. A jeśli nie, to przełamiemy los. Przebojem iść, a los musi iść z nami. A jeśli nie, to przełamiemy los. Życie lub śmierć rozdziela nam przypadek. Najwyższym prawem nam żołnierska cześć. Granatów huk, bojowych wypraw ślady. Twardego życia twardą tworzą pieśń. Granatów huk, bojowych wypraw ślady. Twardego życia twardą tworzą pieśń. Nasza pieśń nie pachnie rozmarynem. Nie ma w niej dziewcząt, ni pachnących ust. Jak nasze życie pachnie krwią i dymem. Pieszczotą rąk, karabinowy spust. Jak nasze życie pachnie krwią i dymem. Pieszczotą rąk, karabinowy spust. Naszą muzyką CKM w bicie. Nocne ataki nam rozrywką są. Choć wrogi pocisk przetnie czyjeś życie. Kto pozostanie, wywalczy wolność swą. Choć wrogi pocisk przetnie czyjeś życie. Kto pozostanie, wywalczy wolność swą. Dość mamy mąk, skończyła się cierpliwość. Dość pełnych więzień i spalonych miast. Mścicielska pięść wymierzy sprawiedliwość, a nasza pieśń popłynie aż do gwiazd. Mścicielska pięść wymierzy sprawiedliwość, a nasza pieśń popłynie aż do gwiazd. Bo nasza pieśń nie brzęczy kajdanami, kipi w niej bunt na sprawiedliwy gniew. Ten przeciw nam, który nie idzie z nami, jak wyrok groźny jemu jest nasz śpiew. Ten przeciw nam, który nie idzie z nami, jak wyrok groźny, jemu jest nasz śpiew. Drodzy Państwo, dziękuję. Kolejny utwór pragnę zadedykować ofiarom stalinowskich deportacji. Tych, które rozpoczęły się 9-10 luty 40 roku. W tym roku mieliśmy 80. rocznicę. Często zapominany epizod w tej polskiej tragicznej historii. A co najważniejsze, ta płyta jest hołdem również poetom zesłańcom. Jak chociażby Beata Obertyńska. Beata Obertyńska, Anna Rudawcowa z Grodna, przed wojną nauczycielka, pisała dla Płomyczka. Rudawcowej nie udało się wyjść po amnestii. Natomiast Obertyńska i Zdzisław Broncel, który jest uwieczniony na tej płycie, prześle oczywiście przez Persję i dalej szlakiem. Płyta nazywa się Noc narasta od wschodu. Chciałbym wykonać dla Państwa teraz utwór Tajga,
Z pięknym, mam nadzieję, w odbiorze głosem. Ja nazywam to Holubek w spódnicy. Pani Halina Babonarska. Taki bardzo zacny głos, który prowadzi słuchacza przez tę płytę. Przed każdym utworem jest fragment pamiętników właśnie wspomnianej poetki Beaty Obertyńskiej w Domu Niewoli. To są pamiętniki prozą, czyta to pani Halina Babonarska i później utwór za utworem wiedzie nas bydlęcymi wagonami w różne rejony tej mrocznej, strasznej krainy Golgoty Wschodu. Musimy więc być już wysoko na globusie i zaczynają się owe białe noce, które znam z nazwy i opowieści. Wzdłuż toru, w ukośnych smugach dymu, ciągnącego się od gęsto porozrzucanych ognisk, pracują mężczyźni przy nasypie. Tu i tam miga nam czasem spłowiały, wymięty żołnierski płaszcz. Czasem nasza wojskowa czapka, twarzy nie widać. Zgarbieni, obdarci, oparci na łopatkach, patrzą na sunący nad nimi pociąg. Niektórzy machają ku martwym, zaplombowanym wagonom. Takie same wagony przywiozły tu kiedyś ich samych. Wilgocią obrzękły mech i krzaki uklękłe w moczarze. Nie wiem za jaką winę i grzech Bóg im tu rosnąć każe. Nie wiem pod wagą jakich win ci ludzie zmięci i szarzy. Znad smugi świeżo kładzionych szyn nie wznoszą ziemistych twarzy. Obok wbity w mokry chaszcz ogienie krudo pełga, gdzie niegdzie jeszcze wojskowy płaszcz i czapka już bez orzełka. Dym mija gnaty chudych pni i brzuski podkurza nagie, dźwięczące mętne chciwe krwi komary idą od bagien. Tajka, wilgocią obrzekły mech. Tajka, za jaką winę i grzech. Tajka, wilgocią obrzekły mech. Tajka, za jaką winę i grzech. Poznać noc czy dzień, pełznie przez grząski moczar. Noc się tu teraz nie wtacza w cień, dniom za to czarno w oczach. Tajga jak w bagnie gnijący trup, dusza na wieki wieków. Otchłańdzie zda się nawet Bóg zapomniał o człowieku.
czoło przekły ręk. Tajka, za jaką winę i grzech? Tajka, wilko, czoło przekły ręk. Tajka, za jaką winę i grzech? Bardzo dziękuję Państwu. Hymn 5 Brygady Wileńskiej to jest pieśń, która stała się takim hymnem w zasadzie wielu brygad tamtego okresu. Warto wspomnieć tę pieśń dedykujemy zawsze żołnierzom, którzy w tamtym okresie po cudownym wyzwoleniu dokonali tego najtragiczniejszego wyboru. To był czas wyboru, największego wyboru. Mogli iść w kierunku posad, medali, odznaczeń, dobrego życia, kłaniając się wiecznie bolszewikom i komunistom, albo iść do matecznika i tam, jak się okazało, na straconych posterunkach walczyć o wolną Polskę. I to im zawsze z wielkim ukłonem dedykujemy pieśń. W 16 roku, w październiku, pożegnaliśmy na warszawskich Powązkach żołnierza majora Łupaszki, dowódcy 5 Brygady Wileńskiej. Pan Józef Banzo, pseudonim Jastrząb. Wielokrotnie był z nami na scenie, myślę, że z 8 razy na pewno wykonywał z nami tę pieśń. Dumny staruszek. Nawet już w ostatnim najtrudniejszym okresie życia, kiedy wchodził na scenę, w zasadzie nie mógł wejść sam, ale Smoła, tylko nie podawaj mi ręki, mówi. To są ci faceci, których wczoraj można było zobaczyć w telewizji na Powązkach. To są zupełnie inne roczniki. Wczoraj rozmawiałem z powstańcem warszawskim tuż przy samym pomniku. Pan w maseczce, ale twarz było doskonale widać i rysy i tę jakość. Walczył w Kampinosie. Przed Państwem więc hymn 5 Brygady Wileńskiej. Jeszcze fragment odezwy, którą do swoich żołnierzy powiedział, zaraz okaże się kto. Nie obchodzą nas partie lub te czy owe programy. My chcemy Polski suwerennej, Polski chrześcijańskiej, Polski polskiej. Święcie będziemy stać na straży wolności i suwerenności Polski i nie wyjdziemy dotąd z lasu, dopóki choć jeden Sowiet będzie deptał polską ziemię. I zrobili tak, jak w odezwie napisał do nich właśnie Młot. Zanim usłyszycie Państwo akordy hymnu 5 Brygady Wileńskiej, pozwólcie, że wprowadzą nas akordy dostojnego instrumentu organów Hammonda i pieśni z 1908 roku, doskonale Państwu znanej, jednej z najpiękniejszych polskich melodii. Tym razem bez tekstu. Hymn 5 Brygady Wileńskiej i wstęp jakże wyjątkowy.
Dziękuję bardzo. Gdy ziemia ojczysta skąpana we łzach, o pomstę krew woła męczeńska. Kto walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. Kto walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. A szlakiem zuchwałym prowadzi ją wódz, Łupaszka, bohater nieznany. Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać, kochany. Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać, kochany. Wierni będziemy twoim śladem, bo ty jesteś z nami, z tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod kulgradem, aż wolności zaćmi złoty róg. Mocniej! Wierni będziemy twoim śladem, bo ty jesteś z nami, z tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod kulgradem, aż wolności zaćmi złoty róg. Przez szturmy zuchwałe i walki od lat, dla wroga on stał się nagładą. I płynie pieśń wolna i dumna we świat, za piątą wileńską brygadą. I płynie pieśń wolna i dumna we świat, za piątą wileńską brygadą. Naszym udziałem jest walka i znój, przeszłości los czeka nieznany. Za Polskę kochaną prowadzi nas bój, Łupaszka nasz wódz ukochany. Za Polskę kochaną prowadzi nas bój, Łupaszka nasz wódz ukochany. Bo nie byli żadną bandą, jak ich nazywają zdrajcy i wyrodni synowie naszej ojczyzny. Oni byli z miast i wiosek polskich. Wołomin, 2 sierpnia 2020. Będziemy twoim śladem mocniej, bo ty jesteś z nami, z tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod kulgradem, aż wolności zaćmi złoty róg. Wierniś będziemy twoim śladem, bo ty jesteś z nami, z tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod kulgradem, aż wolności zaćmi złoty. Was wzywam, żołnierze wyklęci, stańcie do apelu.
mogąc wybrać, wybrał zamiast domu gniazdo na skałach orła, niechaj umie spać, gdy źrenice czerwone od gromu i słychać krzatanów w sosen szumie. Kto mogąc wybrać, wybrał zamiast domu gniazdo na skałach orła, niechaj umie spać, gdy źrenice czerwone od gromu i słychać jęk szatanów w sosen szumie. Czuwaj, kiedy światło na górach daje znak, stań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię tym, co mają pod ręką, chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców królestwa bez kresu i miasta popiołów. Bądź wierny! Idź! Bardzo Państwu dziękuję. Myślę, że słowami Herberta bądź wierny, idź, można by najpłynnie przejść do kolejnego pokolenia niezłomnych. Lata 80. Wyjątkowy okres dla mnie jako syna działacza NSZZ Solidarność. W naszym domu ten temat przewijał się non-stop. Bywali ludzie, bywali kumple ojca, nocne spotkania, męskie spotkania. Później ten okrutny czas stanu wojennego, najpierw euforia, później ten okrutny czas stanu wojennego. W domu było zawsze dużo bibuły. Do dziś mamy trochę pamiątek z tego okresu, pewnie Państwo również, kartki i tak dalej. Znaczki pocztowe, również te całkowicie podziemne, czy chociażby kasetki naszych wybitnych bardów, Jan Krzysztof Kelus, no i ta wielka dwójka, Jacek Kaczmarski i Przemysław Gintrowski. Jak mówi pieśń, uczynków złych i dobrych kołysze się waga. Jednak czerwoni oprawcy i kaci nie zostali osądzeni. I przed nami wyjątkowo profetyczne, prorocze wersy. Słowa tej pieśni napisał Jacek Kaczmarski o pogrzebach z honorami dla komunistycznych oprawców. Jakoś tak się składa, że wymykają się tym ziemskim osądom. Chociażby przed nami utwór Wróżba. Przemysław Gintrowski, Jacek Kaczmarski.
kary nie będzie dla przeciętnych drani, a lud ofiary złoży nadaremnie. Morderców będą grzebać z honorami. Na bruku ulic nędza się wylęgnie. Pomimo wszystko świat trwać będzie nadal. W słońce i kłamstwo wierzą ludzie prości. Niedostrzegalna szerzy się zagłada, a wszystkie ręce aż lśnią od czystości. Handel, jakiego nie było, z chciwością się zmaga. Na gorycz popytu, na zdradę ceny nie ma. Uczynków złych i dobrych kołysze się waga. Z pełnymi krwi, szalami obiema. Nieistniejące w milczeniu narasta, aż prezydenci gwiazd korce bledną. Coś się na pewno wydarzy, to jasne, ale nam wtedy będzie wszystko jedno. Aż prezydenci gwiazd korce bledną. Coś się na pewno wydarzy, to jasne, ale nam wtedy będzie wszystko jedno. Nieistniejące w milczeniu narasta, aż prezydenci i gwiazd korce bledną. Coś się na pewno wydarzy, to jasne, ale nam wtedy będzie wszystko jedno. Ale nam wtedy będzie wszystko jedno! Prezydenci i gwiazd korce bledną. Coś się na pewno wydarzy, to jasne, ale nam wtedy będzie wszystko jedno. Bardzo Państwu dziękuję. Chciałbym następny utwór zadedykować tym wszystkim, którym, jak pisał właśnie Zbigniew Herbert na wstępie, rozpoczynaliśmy od tego fragmentu, którzy idą wyprostowani wśród tych, co na kolanach. Nie jest łatwo dzisiaj płynąć pod prąd. I ten utwór dedykuję zawsze środowiskom Solidarności. Wiem, że na sali mieli być członkowie Solidarności z tamtego okresu, tego gniewnego, pełnego buntu, ale i również dumy okresu. I to dla Was, drodzy Państwo, z wielką dedykacją, ale głównie dla tych, którzy wtedy byli wierni sztandarowi Solidarności i do dziś zostali mu wierni. Bo czas pokazał, że nie wszystkim się to udało. Utwór Jacka Kaczmarskiego, dla Was, bracia Wilcy, Obława. Z
zakulony w jakiejś ciemnej jamie smacznym sobie spał. I spały małe wilczki dwa, zupełnie ślepe jeszcze. Wtem stary wilk przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń, woń, która tłumi wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś gdzieś krzyknął nagle krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. Ten, który na mnie rzucił się, niewiele szczęścia miał, bo wypadł prosto mi na kły i krew trysnęła z rany. Tym teraz ile w łapach sił przed siebie prosto gnał. Ujrzałem małe wilczki dwa na strzępy rozczarpane. Zginęły ślepe, ufne, tak, puszyste kłębki dwa, bezradne na tym świecie złym, nie wiedząc, kto je zdławił. I zginie także stary wilk, choć życie dobrze zna. Potrzeba na nas walczy psami i strzech ran na nas krwawi. Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa. Ciała wilczy kłami gończy psu szarpane. Wypadłem na otwartą przestrzeń, pianę z pyska tocząc, lecz tutaj także ze wszech stron zła mnie otacza woń. A myśliwemu, co mnie dojrzał, już się śmieją oczy. Ręka pewna, niezawodna, podnosi w górę broń, rzucam się w bok, na oślep nam ziemia spod łap tryska. I wtedy pada pierwszy strzał, kark mi rozszarpuje, wciąż pędzę, słyszę jak on klnie, krew mi płynie z pyska. Ostrzela po raz drugi, lecz teraz już poduje. Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa. Ciała wilcze kłami gończy psów szarpane. Obława, obława! Obława, obława! Obława, obława! Obława, obława! Wyrwałem się z obławy tej, schowałem w jakiś las. Lecz ile szczęścia miałem w tym, to każdy chyba przyzna. Leżałem w śniegu jak nieżywy, długi, długi czas. Po strzale zaś na zawsze mi została krwawa blizna. Lecz nie skończyła się obława i nie śpią gończe psy. I ciągle giną wilki młode na całym wielkim świecie. Nie dajcie z siebie zedrzeć skór, brońcie się i wy. O bracia wilcy, brońcie się, nim wszyscy wyginiecie. Nim wszyscy wyginiecie. Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa. Ciała wilcze kłami gończy psu szarpane. Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa. Ciała wilcze kłami gończy psu szarpane. Bardzo dziękuję. Tak powoli kończy się muzyczna opowieść o zesłaniach w głąb sowieckiej Rosji, o żołnierzach Armii Krajowej, etosie 63 dni chwały, niezłomnych, wyklętych wilkach, pokoleniu stoczniowców, górników. Wszystkie te utwory znajdziecie Państwo na albumach zespołu Kontramundo. Chciałbym raz jeszcze podziękować wszystkim, dzięki którym ten wielopokoleniowy łańcuch tożsamościowy z tym takim biało-czerwonym, świeżym zapisem DNA nabiera ponadczasowej siły. I w zasadzie, kiedy trafia do naszych serc i świadomości,
tak jak dziś chociażby tu u Państwa w Wołominie, więc za to bardzo dziękuję serdecznie Panu Staroście. Nie ma dzisiaj na sali chyba Pana Adama Lubiaka, prawda, starosty, więc proszę przekazać mu ode mnie moje ukłony. Bardzo dziękuję za zaproszenie, brawa wielkie. Pan wicestarosta, pan Robert Szydlik, bardzo dziękuję za otoczenie mnie taką opieką i od kilka tygodni SMS-ów, maili. Mam nadzieję, że się nam udało spotkać. Nasze dzieło, państwa dzieło, dzieło pamięci wsparli także szefowie Komisji Rady Powiatu, przewodniczący Komisji Kultury i Dziedzictwa Narodowego pan Robert Roguski i przewodniczący Komisji Edukacji pan Piotr Borczyński. Jesteście panowie na sali? To proszę, bardzo dziękuję. Gospodarz miejsca, wielkie ukłony, Powiatowe Centrum Kultury Fabryczka, kłanią się ekipie technicznej, bardzo dziękuję panowie. Panie Tomaszu, ukłony w stronę państwa personelu, ekipy. Zacne miejsce, zacni ludzie, bardzo dziękuję. To zawsze dodaje siły, dodaje kopa. I zawsze jest taka osoba, którą nazywamy dobrym duchem uroczystości imprezy. Tutaj nad wszystkim czuwała pani naczelnik Wydziału Edukacji i Kultury, pani Hanna Skrzypczak. Kłaniam się pani. Oraz niezłomny i niezmordowany pan starosta Robert Szydlik. Robercie, bardzo ci dziękuję za wszystko. I to jest znak, żebym już sobie poszedł, tak? Nie, muszę przeszkodzić, bo jak zostałem drugi raz wywołany, to artysta nie wie, bo to nie, myśmy tego nie uzgadniali, mimo że naprawdę kilka tygodni takich dobrych rozmów, zdarzało nam się przegadać chyba godzinę taką o różnych sprawach. Bardzo serdecznie. Bardzo różnych. Jako, że jesteśmy tutaj na ziemi Norwida, cudu nad Wisłą, mamy to stulecie w tym roku, chcemy naszemu artyście Norbertowi smole, jak to się mówi przeważnie wśród rockmenów, smole przekazać medal stulecia Bitwy Warszawskiej pamiątkowy, który jako powiat wręczamy w tym roku, i dukat okolicznościowy. Część z Państwa zna to, kto tego nie zna, to na Facebooku można zorientować się, co to za zjawisko. Bardzo dziękuję. Dziękujemy serdecznie za koncert. Medal. Bardzo dziękuję. Na pewno znajdzie się w mojej magicznej szkatułce, gdzie zbieram takie pamiątki. Być może przyjdzie czas, nie obraź się, że będę to zmuszony oddać to na licytację. Mamy parę takich dzieciaczków potrzebujących. Będę dumny wtedy. I na zakończenie zaśpiewamy może jednak tego Bibolszewika. Nagrajmy go dobrze, jeśli można. I bardzo was proszę o udział taki w tym refrenie Bibolszewika. To są trzy proste słowa, jako takie nasze wyznanie chyba tej miłości wielkiej do brata, do wschodniego brata, za lata katorgi, cierpienia, poniewierki, tego wszystkiego, tych milionów ludzkich dramatów i cóż, bij bolszewika, bij. Bolszewika w każdej go postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg. To przecież on kościami naszych braci brukował sieć swych niezliczonych dróg. To przecież on na Sybir gnał twe dzieci, a z jęków ich wesołą składał pieśń. To przecież on dziś naszych ojców gniecie i każe im komuny jarzmo nieść. Mocniej Wołomin! To przecież on w katyńskim ciemnym lesie wbił polską pierś znienacka ostry nóż, mordując tam najlepszych polskich synów,
jak podły zbirnik, ciemny zdrajca, tchórz. To przecież on, jak bóstwo czci Stalina, kapłanom twym nie szczędząc srogich mąk. To przecież on z kościołów zrobił kina i depcze krzyż czerwoną gwiazdę czcząc. Na pochybel czerwonym. To przecież on nie wierzyć w Boga zmusza, tumaniąc nas potęgą krasnych szmat, by człowieczeństwo w sercu twoim zgasło, byś ty nie wiedział, co to znaczy brat. To przecież on, braterstwa głosząc hasła, do więzień pcha młodzieży naszej kwiat. By człowieczeństwo w sercu twoim zgasło, byś ty nie wiedział, co to znaczy brat. Mocniej Wołomin, mocno i równo! Jeszcze mocniej! Nie słychać was! Ostatni raz, najmocniej! Zasłonę więc rzuć z oczu, miły bracie, niech zagrzmi znów praojców złoty róg. Bij bolszewika w każdej jego postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg. Zasłonę więc rzuć z oczu, miły bracie, niech zagrzmi znów praojców złoty róg. Bij bolszewika w każdej jego postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg. Bij bolszewika, bij! Jeszcze trzy. Bij bolszewika, bij! Bij bolszewika, bij! Bij bolszewika, bij! Bardzo dziękuję państwu. Jest taki utwór, który powstał z okazji 14 czerwca w tym roku. W zasadzie to powstał chyba 12 czerwca, dwa dni wcześniej, technicznie, bo skomponował go Lech Makowiecki, mój serdeczny przyjaciel. Myślę, że wpisuje się w tę golgotę naszego narodu bardzo. Lech napisał słowa i muzykę do utworu pod tytułem Auschwitz. Niemcy ludziom zgotowali ten los. Lech wysłał mi taki pierwotny zarys tej piosenki, pytając, czy chciałbym to wykonywać na koncertach. To zaszczyt dla mnie oczywiście śpiewać piosenki Lecha i o takiej tematyce, najpoważniejszej, najpotężniejszej, o tej hekatombie, jaką były niemieckie obozy koncentracyjne. Ta chusta, którą miałem w utworze, nie wiem, pamiętać nie chcę. To jest oczywiście replika obozowej chusty. Otrzymałem ją kilka lat temu na koncercie na Dolnym Śląsku od pani Marii Kisielewskiej Podres. Był koncert rockowego kwintetu Contramundum, bardzo ciężkie brzmienie, głośno. I w pewnym momencie na scenę wchodzi starsza pani. Pomyśleliśmy sobie, że już pozamiatane. Trzeba kończyć będzie, bo jest za głośno, a może coś się nie spodobało. Miało prawo. Głośne dźwięki, za nami historia Polski. Czasem ludzie odbierają to jako sprzeczność. Podeszła do mnie i powiedziała, że nie ma dla nas kwiatów, ale ma coś cenniejszego. I zawiesiła mi na szyi tę chustę. Pani Maria, kiedy miała 4 latka, pojechała do obozu po Lager 10 w Siemianowicach Śląskich. 4-letnie dziecko. I prosiła mnie, żeby czasami pamiętać. Nie ma koncertu od 4 lat, żebyśmy tej chusty nie wywieszali jako taki symbol i ukłon w stronę siwizny pani Marii i tego, co przeżyła ona i tysiące innych. A 14 czerwca dlaczego? Bo to była rocznica transportu z Tarnowa
do Oświęcimia pierwszego transportu, w którym jechało ponad 700 więźniów, Polaków, o czym wiele osób zapomina. To był polski transport, pierwszy transport do Oświęcimia. W internecie krąży, na tym najsłynniejszym portalu filmowym, filmów muzycznych krąży, teledysk do tego utworu, bardzo sprawnie zrobiony przez Konrada, młodego grafika z Wybrzeża. I cóż, i tam gościnnie zaśpiewała młoda dziewczynka, 9-letnia Gabrysia Ostrowska z Gostynina, która wczoraj śpiewała z nami na żywo. Dziś nie mogła z nami być przyjechać, natomiast posiadam taką wersję awaryjną, że usłyszymy głos Gabrysi. Natomiast oczywiście mój głos dołożymy do tego i jakoś we dwójkę staniemy tu na scenie. Na wideo prawdopodobnie zmontujemy zdjęcia Gabi, żeby było wiadomo, kto śpiewał i tak powinno zresztą być. Dlaczego nie, skoro jest artystką i zaśpiewała w takim pięknym utworze, który zebrał sporo pochlebnych recenzji. Sama tematyka generalnie odważna na dzisiejszy czas i taka stająca w kontrze do zakłamania, które płynie ze świata, ze wszystkich stron o polskich rzekomo obozach koncentracyjnych. Czyli Auschwitz, Niemcy ludziom zgotowali ten los. Piekło rozwarło się, w górze napis Arbeit macht frei! Ściekłe psy szczerzą kły, rżnie orkiestra na trzy, skrzypek Tango Milonga kraj! W czas selekcji US rządzi diabeł z SS. Umrzesz ty, a ty będziesz żyć! W głowie tłucze się myśl, to już koniec, to dziś. Boże ratuj, pozwól mi być. Pomyślałam chyba śnie. Pomyślałem śnie. Zaraz budzę się. Zniknie czarny, gęsty dym. Trupie czaszki się rozwieją z nim. Przyjdą dobre dni. Nas nie będzie w nich. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los. Dzień za dniem tutaj trwam, numer mam, wybór znam. Skok na druty, lepszy niż gaz. Trudno spać, gdy we śnie cyklon B snuje się. Na bezdechu zaklinam czas. Herrenvolk skrzypi but, oczy zimne jak lód. W dłoni pejcz, co skórę tnie. Boję się, spuszczam wzrok, a on z bliska o krok patrzy, jakby nie widział mnie. Pomyślałam chyba Pomyślałem śnie. Zaraz budzę się. Zniknie czarny, gęsty dym. Trupie czaszki się rozwieją z nim. Przyjdą dobre dni. Nas nie będzie w nim. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Brud i głód, przychód, szczęścia łód, może cud, że przeżyłem, powracam tu.
Z roku na rok nas mniej pod tą ścianą, a w niej drzemie koszmar z mojego snu. Słyszę znów syren ryk, dzieci płacz, matek krzyk, czarna rozpacz, serce mi rwie. Płonie w piecach nasz los, butów stos, włosów stos i ten głos, co ocalił mnie. Powtarzałam chyba śnie, powtarzałem śnie, zaraz budzę się, zniknie czarny, gęsty dym, trupie czaszki się rozwieją z nim. Przyjdą dobre dni, nas nie będzie już w nich, nas nie będzie w nich. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los. Bardzo Państwu dziękuję. Tak już myślę na sam koniec naprawdę. Nie chciałbym Was puszczać takim... Pożegnajmy się Tadeuszem Gajcym, to... Tak jak żeśmy nim zaczęli, tak samo może jego wersy niech wybrzmią na samym końcu. To jest utwór, my traktujemy to jako epilog, a właściwa nazwa wiersza to Przed snem. Miałem kiedyś ten honor i zaszczyt, bo to jest wielki zaszczyt, móc uczestniczyć w pracach na warszawskiej Łączce. Przeżycie, nie da się tego powiedzieć tak po prostu, może, być może zdjęcia to mogą wyrazić, kiedy koparka na 2 metrach uderza łyżką i nagle krzyk, ktoś woła, wszyscy się biegną, wszyscy się zbiegają i kilkanaście kości, najpotężniejszych kości budowych, takich szczepionych razem, zepchniętych gdzieś spychaczem, jak się później okazało w latach 80. Czyli te koparki pracowały tam, równały teren z tymi naszymi bohaterami, żeby wyrównać, zasiać trawę i postawić nagrobki komunistycznym bandytom, prokuratorom, sędziom i tak dalej. Mieliśmy w rękach czaszki, pędzlowaliśmy kawałki potylicy, mieliśmy czaszki z kulami, co chwila koparka przerzucała fragment jakiejś ludzkiej kości, zęby, czyli najlepszy materiał genetyczny. Faceci nosili ciężkie taczki, kobiety stawały przy sicie, no, podział ról oczywisty. I taka wielka więź i takie bratnie, bardzo bratnie dni właśnie pomiędzy wolontariuszami. I chciałbym ten utwór, myślę, zadedykować na sam koniec człowiekowi wybitnego formatu. Śmialiśmy się zawsze, że pod pana komendą jesteśmy w stanie jutro ruszyć w bój, gdziekolwiek. Pan profesor Krzysztof Szwagrzyk i jego ekipie, spracowane i niesamowicie fantastyczni ludzie, wolontariuszom wszystkim, z którymi mieliśmy zaszczyt współpracować, tym, co byli kilka dni, tym, co kilka miesięcy. Dla nich niech to będzie utwór. Zdjęcia właśnie poruszają tę potworną tematykę, czyli jak gdyby połączenie tego etosu żołnierzy wyklętych, Armii Krajowej, tego wszystkiego, o czym dzisiaj śpiewaliśmy, tej najpiękniejszej polskiej nuty, najpiękniejszej polskiej karty historii, tak strasznie skrwawionej i bohaterów, na których czekamy. Pojawią się karty, zdjęcia. Zostawiam Państwa z Tadeuszem Gajcym, utworem Przed snem i moim skromnym wykonaniem. I bardzo proszę, tym utworem pożegnamy się. Panie starosto, bardzo dziękuję jeszcze raz. Państwu kłaniam się. Do zobaczenia gdzieś. Poproszę utwór w takim razie Przed snem, Tadeusz Gajcy.
zatrzymamy się, aż tej nocy nie przepłyniemy, milcząc. Ręka przy ręce, przy twarzy twarz, by kołysała nicość. I będą z nami światy szły, o których wiemy z książek, co najmniej dwa, a może trzy, powietrzne, ziemskie, morskie. I będą z nami światy szły, o których wiemy z książek, co najmniej dwa, a może trzy, powietrzne, ziemskie, morskie. Zatrzymamy się już, a nieba cienki szczepiot będzie nam inną ziemią rósł. Z księżyca, co jak żebro, i wstąpi tam nasz lekki cień. I wówczas blask wygasły nizinnej naszej gwiazdy ci serdecznym wskażą palcem. I wstąpi tam nasz lekki cień. I wówczas blask wygasły nizinnej naszej gwiazdy ci serdecznym wskażą palcem. Zobaczysz krwistej łuny źbło, co w okno nasze patrzy. Wyniosły dym, zwęglony dom i smutne nasze miasto. I zawiruje krągły stół i świeca wstąpi w ciemność, przy której ciosam zgrzebny rym. Kocham cię na przemian. Nie zatrzymamy się więc tej nocy w milczeniu płynąc, gdy wszystko sen, jesteśmy snem bez ciała i bez imion. Lecz gdy kogutów tkliwy głos doleci nas już siwy, przy twarzy twarz, przy dłoni dłoń, wrócimy.